Jotono no lam show ani channel o hingkai tomung no norok ani channel o takpan subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement te online information related video sanam hingka phaidi tini kaisa ketal notification ailainai omo rijak kha national health mission Tripura ni bwkhak tei hingke norok video no paithak jora te nai tongli kam ka saimano ni bagui hingka phaidi official notification ailaina omo kha official notification obo rijak kha office of the mission director national health mission obo government of Tripura ni bwkhak ti rijak kha borok ni address bo rijak tongo place compound Agartala hingka notification rijak kha 2nd November 2022 o jaga o tlangjaknai community health officer CHO tlangjaknai o jaga o community health officer oro number of vacancy tongo 191 ta post tongo community health officer tlangjaknai obo contractual singnai 11 month ni bagui hingka oro sajak ulo performance based khlai norok ni je period rijak tongmani taisa bari phano rijak mano hini saka norok ni performance kaham hingka o jaga o norok ni application no submit khlaina ni date hingka rijak kha 7 tarik ni simi chengnai obo 7 tarik November 2022 ni simi chengnai 12 am ni simi tei last date hingka norok ni 17 tarik November 2022 jora tongnai obo hingka norok ni qualification bai mili tongkha norok apply khlaina musung tongkha hingka norok apply khlaina di tei official website tei PDF no ang description o riruana norok official website no thangai visit khlainai di hingka PDF no bo norok kaham kha pori nai di apply khlaina sakang terms and condition rok tamo rijak tong o jaga o sajaka number of vacant post o 191 ta post tongo o jaga o hingka tei o jaga o essential education qualification hingka oro je general nursing khlaijak tongnai tai GNM tei BSc nursing oborok khlaijak tongkha hingka norok apply khlai manai tei norok ni o jaga o registration tongna nangnai Tripura nursing counseling oboni valid registration certificate tongna nangnai saka hingka je candidate scheduled tribe rogo tongui tongnai hingka norok ni scheduled ST certificate ma rwnai tei je candidate apply khlainai borok Tripura o no permanent tongnai wngna nangnai tei syllabus rijak tongo syllabus norok PDF o no manano ang description o rirwnai norok syllabus rok no nainai di syllabus o toma subject tong tei bo subject ni bwsuk mark ni question tongnai total mark 100 ni wngnai o jaga o tei important dates rijak tongo o jaga o 7 tarik November ni simi 17 tarik November jora norok apply khlai manai age tongo ro 42 years hingka and you are candidate rok ni bagui 47 hingka ST SC rok ni bagui o jaga o rwjaknai 25,000 khlai rwjaknai oro sajaka hingka o jaga o candidate selection criteria hingka o jaga o CAT wngnai obo 100 mark ni tai o jaga o 100 mark ni wngnai MCQ type hingka kaisa question 1 mark khai tongnai haifano chayang hingka 0.25 mark omo tanjaknai hinui oro rijak tongo tei important instruction rok norok kaham kha pori nai di apply khlaina sakang norok instruction no kaham kha poriwui norok apply khlaina musungkhai norok apply khlaina di norok ni education bai mili tongkha hingka oro online application process to rijak tongo bhaike online apply khlainane oro jotono rijak tongo norok PDF no download khlaiui naiui norok nainai di norok no registration rok khlai manai official website tei link bo riruan ang description o norok tomung no o video ni description o thangai bo norok official link rok tei official website manano hingka norok tomung no norok ni qualification bai mili tongkhai to apply khlaina di tai instruction general instruction rijak tongo o general instruction no norok apply khlaina sakang kaham kai pori na di hingka norok apply khlaina musungkhai to apply khlaina di hingka norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya ko hingka subscribe khlai ready
Ang omahaino ketal job advertisement tei online information related video sanamo. Hingkang ko jagao nai di date tongo 7 tarik November 2022 ni simi chengnai obo last date 17 tarik hingkai je candidate interested tongnai apply khlaina di hingkai tinin bagam sunong situng jotono no hambai.